Pnawn da, gyfeillion. Croeso i pabell Cymdeithasau 2, a da ni gyd yn gwybod na hynna di pabell Cymdeithasau ora, felly da chi fel gweld chi. Dwi'n ymwybodol bod yna sesiwn ddiddorol iawn yn Cymdeithasau 1 ar hyn o bryd, felly dwi'n gwerthfawrogi'n fawr bod chi wedi ymuno hefo mi. Cwbl o bethau cyn cychwyn, y gyntaf ydy, os da chi ddim yn tanysgrifio i barn, mae yna ymdrech fawr yn mynd ymlaen i drio cael bobl i danysgrifio i'r cylchgrawn gorau o ddigon yng Nghymru, os nad yn yr ynysoedd hyn. Na chdi, felly gwnewch hynny os da chi ddim wedi gwneud yn barod. Dwi'n gwybod sy'n helpu, neu falle yn gwneud niwed, ond dwi wedi bod yn sgwennu colofn yn fisol ar Wleidyddiaeth Cymru i barn ys chwarter canrif. Dwi'n gobeithio bod chi'n chwilio am rwy'n newydd, ond beth yna, mae yna, felly tanysgrifiwch. A hefyd, dylwn ni ddweud bod dwi'n trafod y gyfrol hon, a mae bobl gwasg Prifysgol Cymru yn yna yn mynd i fod yn gwerthu hwn am bris gostyngol wedyn. Felly dyna, reit, digon o hyrwyddo pobl eraill a hynna'n hyrwyddo hefyd. Reit, testyn y ddarlith hon ydy, a mae gen i fwy o nodiadau yn fan hyn ar y sleids na dwi'n arfer i cael, ac o'n i wedi bwriadu yn drwyddo nhw bore yma a cywirio'r iaith. Ond mi ddari fy ddau mab i gyrraedd o'n 3:45 o maes fi bore yma i'r babell. Felly, dwi'n wedi bod llawer o siap yn y fi bore yma mwyn mynd trwy'r nodiadau. Felly, os na walla iaith, beiwch y ddau fo yma ar y pen draw. Reit, Gyfundrefn Cyfiawnder Troseddol Gymreig. Rwan, y peth cyntaf i ddweud ydy, dwi'n meddwl bod hyd yn oed yr ymadrodd yma ei hun yn anghyfarwydd. Da ni'n hen gyfarwydd meddwl am chwaraeon Cymreig, wleidyddiaeth Gymreig, Cyfundrefn iechyd, addysg Gymreig, hyd yn oed y syniad o economi Gymreig, ond dwi'n meddwl bod yr ymadrodd yma, Cyfundrefn Cyfiawnder Troseddol Gymreig, yn parhau anghyfarwydd. A hynny oherwydd bod ni wedi arfer meddwl am y Gyfundrefn Gyfiawnder ers ganrifoedd lawer mewn ffrâm Lloegr a Chymru. Mae'n meddwl bod yna rhywbeth penodol Gymreig yma yn taro bobl yn anghyfarwydd. Ac yn wir, yn y byd academaidd, mae'r A Chymru yn diflannu yn gyfan gwbl. Felly, os ydych chi'n edrych ar y llenyddiaeth, mae yna i rai o'ch chi sy'n eisiau checio mod i'n gywir, dyma'r cyfeiriadau, ond maen nhw'n trafod English Penal Policy, English. Dydy A Chymru bryn yn cael ei drafod yn y llenyddiaeth ehangach ar y Gyfundrefn Gyfiawnder. Felly, da ni'n anghyfarwydd iawn yn meddwl bod yna rhywbeth Cymreig penodol yn mynd ymlaen yma. O dadl ganolog y gyfrol hon gyhoeddwyd hydref dwytha gan Welsh Prifysgol, ydy fod y dealltwriaeth draddodiadol yna bellach yn anghynaladwy. Achos fel canlyniad anfwriadol, ond anorfod datganoli, mae'r Gyfundrefn Cyfiawnder unedol yma, Lloegr a Chymru, wedi chwalu. Dio ddim yn bodoli bellach. Felly, hyd yn oed os ydy'r awdurdodaeth gyfreithiol Lloegr a Chymru'n parhau i bodoli, serch hynny, mae yna Gyfundrefn Gyfiawnder Troseddol benodol Gymreig. Nid annibynnol Gymreig, mae'r gwahaniaeth rhwng annibynnol neu ar wahân a penodol yn bwysig yn fan hyn. Mae yna rhywbeth penodol Gymreig yn fyma. Pam? Oherwydd tra bod Llywodraeth y Deyrnas Gyfunol yn parhau i ddal i gafal ar heddleuau a'r gwahanol sefydliadau yna sydd yn rhan o'r elfennau Lloegr a Chymru yma o'r Gyfundrefn Gyfiawnder, felly carchardai, y gwasanaeth prawf, y llysoedd, yr heddlu. Tra bod heini yn parhau os ydych chi dan fantell lefel Llundain, achos Llywodraeth y Deyrnas Gyfunol sy'n rheoli Lloegr a Chymru yn yr ystyr yma, mae'r rhan fwyaf o'r meysydd polisi a'r sefydliadau eraill rheini, mae'r heddlu, y carchardai, y gwasanaeth prawf a'r llysoedd yn dibynnu arnyn nhw mwyn gwneud eu gwaith wedi cael ei datganoli i'r lefel Gymreig. Right? A mae hynny'n golygu fod cyfiawnder yn gweithio yn wahanol yng Nghymru. Right? Os ydych chi'n gweithio yn yr heddlu yng Nghymru,
mae hynny'n wahanol i fod yn yr heddlu yn Lloegr, achos da chi'n gorfod delio hefo'r lefel datganoledig trwy'r amser. Felly, fel canlyniad anorfod datganoli, mae Cymru yn gweithio yn wahanol, licio fo neu beidio. A'r pwynt ydy fod yr holl yma rhwng y ddwy lefel o lywodraeth, o ran grymoedd ac o ran cyfrifoldebau, dydy o ddim yn syml a dydy o ddim yn eglur. Felly, da ni wedi bathu'r ymadrodd yma, mae wedi cael ei ddefnyddio gan bobl eraill mewn cyd-destun ychydig yn wahanol. Yr holl faneddog, y Jagged Edge, da ni wedi o ddybathiad Saesneg, y holl faneddog. Felly, tydi'r gwahaniaeth polisi ddim yn eglur nag i syml. Jyst i roi un enghraifft i chi, nes i ddweud bod y carchardai yn cael ei rheoli gan lefel y Deyrnas Gyfunol, bod hynna ddim cweit yn wir. Achos mae iechyd a addysg oedd i mewn i'r carchardai wedi'w datganoli. Felly, hyd yn oed pan ydych chi'n dweud, o ia, dydy'r carchardai ddim wedi datganoli, mae yna elfennau o weithrediad beunyddiol y carchardai wedi datganoli. Right? Ac heb sôn am, enghraifft, y gwasanaethau o ran ffeindio tai i garcharorion ar ôl ymwadael y carchar, sy'n amlwg wedi datganoli. Felly, hyd yn oed pan ydych chi'n dweud, dydy'r carchardai ddim wedi'w datganoli, dydy'r heddlu ddim wedi datganoli, wel, mae o'n gymleth hyd yn oed yn fanna. Felly, mae gennych chi'r ddwy lefel wleidyddol yma, sydd hefo grymoedd a chyfrifoldebau ym maes cyfiawnder troseddol, yn cael ei, a mae'r llywodraethau yna hefo i'w mandat gwleidyddol i hunain, i'w syniadau gwahanol yn yna beth ydych chi'n ei wneud. Felly, ydych chi'n cael y cymlethdod mawr yma. A dyma, yn ôl ni, sy'n gwneud y Gyfundrefn Gymreig yn wahanol. Yn wahanol i Loegr, yn amlwg, ond hefyd yn wahanol i'r Alban a Gogledd Iwerddon. Ac os yn yr Alban a Gogledd Iwerddon, mae gennych chi system gyfiawnder wedi datganoli'n llwyr. Felly mae gennych chi deddfwrfa, mae gennych chi Senedd, mae gennych chi weithrediaeth, mae gennych chi Lywodraeth, mae gennych chi farnwrfa, mae gennych chi Gyfundrefn cyfiawnder ar wahân i'r Alban a Gogledd Iwerddon. Right? Maen nhw'n cyd-asio. Yn Lloegr, maen nhw'n cyd-asio. Yng Nghymru, mae gennym ni'r holl yma rhwng y ddwy lefel. A felly, dyma ydy'r holl faneddog. A'r pwynt wedyn sy'n dilyn o hynny ydy fod hyn yn golygu fod Cymru'n unigryw. Does na ddim un gwlad arall yn yr Gyfundrefn gyfraith gyffredin, common law, sy'n meddwl ar ei Senedd a'i Llywodraeth ei hun, ond sydd ddim efo ei Gyfundrefn gyfiawnder i fynd ochr yn ochr a hynny. Felly, mae Cymru'n unigryw, ond mae hefyd yn pechu yn erbyn un o egwyddorion mwyaf sylfaenol y model San Steffan, y Westminster model o lywodraethu, a mae Prydain Lloegr wedi'w hallforio trwy'r byd trwy ymarodraeth. Right? Achos yn y system yna, mae'r syniad yma bod gennych chi stôl 3 choes, bod gennych chi lywodraeth, bod gennych chi deddfwrfa, Senedd a system gyfiawnder i gyd yn cynnal y drefn. Dyna'r model, dyna'r sylfaen model, ac yng Nghymru mae gennym ni stôl 2 goes. Right? I ddweud ar ei fwyaf amrwyd, felly. Felly mae hwnna yn unigryw, a mae'n pechu'n erbyn y model yma ar ei gael ei gyffred yn ôl gan Lloegr trwy'r byd, a mae yna broblemau mewn egwyddor mawr am y ffordd da ni'n gwneud pethau yng Nghymru, o gael yr holl faneddog yma. Un ydy'r cymlethdod ychwanegol. 2 lefel yn yr un gofod polisi. Mae hwnna'n gymlethdod ychwanegol, be mae hynny'n ei olygu o ran gweithrediad y system, yn gysylltiedig sut da chi'n llunio polisi o di mewn i system lle mae gennych chi 2 haen o lywodraeth. Yn amlwg, mae o'n, ydyn nhw wedi ffeindio ffordd o wneud hynna yn effeithiol, a hefyd pwy sy'n dal y system yma yn atebol. Achos, y syniad yma o gael deddfwrfa, llywodraeth a system gyfiawnder barnwriaeth yn rhan o hynny yn gweithredu ochr yn ochr a'i gilydd ydy bod yna atebolrwydd yn hynny. Pan mae gennych chi 2 haen yn yr un gofod polisi, pwy sy'n dal pwy yn atebol. Right? Dyna ydy'r problemau mewn egwyddor. Ond mae bobl sy'n amddiffyn y drefn sydd gennym ni yng Nghymru, a mae
fel byddwn ni'n dod nôl at hyn tua'r diwedd y ddarlith, mae'r blaid geidwadol yn dau bod y system yma'n gweithio'n wych. Mae llawer iawn aelodau seneddol llafur o Gymru yn meddwl bod y system yma'n gweithio'n wych. Right? So, felly, ydyn nhw wedi ffeindio ffyrdd o ddelio hefo'r problemau mewn egwyddor sy'n bodoli? Right? Dyma di'r cwestiwn, a dyma beth da ni'n geisio, be di'r dystiolaeth, okay? Mae'n rhai bobl yn dweud mae'n gweithio'n dda, be di'r dystiolaeth yn naill ffordd llall. A beth da ni'n gwneud yn y gyfrol hon ydy mynd ar ôl y dystiolaeth. Da ni'n trio gweld sut mae'r gyfundrefn yma yn gweithio. Mae hwnna'n swnio'n syml iawn, ond dydy o ddim yn hawdd o gwbl, achos y cam cyntaf, oedden ni'n teimlo'r cam cyntaf, oedd, gweithio allan beth ydy'r ystadegau bras ynglŷn â gweithrediad y system yng Nghymru. Faint o cyfraith sy'n yng Nghymru, faint o bobl sy'n mynd i'r llys yng Nghymru, faint o bobl sy'n cael ei dal yn euog, beth sy'n digwydd yn nhw, faint sy'n mynd i'r carchar, beth sy'n digwydd yn nhw yn y carchar, lle maen nhw'n cael eu carcharu, beth sy'n digwydd ar ôl o ddod allan ar carchar, pethau sylfaenol. Y broblem ydy bod hyd yn oed cael y wybodaeth sylfaenol yna yn anodd iawn, yn rhannol i ran helaeth iawn oherwydd bod yr MOJ, y weinyddiaeth Cyfiawnder yn Llundain, yn gyndyn iawn o ryddhau wybodaeth. Felly mae y gyfrol rhan mawr o'r data meintiol ystadegol felly yn y gyfrol hon wedi gorfod cael ei gasglu trwy ddefnyddio hawliau yn ôl deddf rhyddid gwybodaeth. Felly mae fy nghydweithiwr i Rob, fy nghyd-awdur i, wedi treulio blynyddoedd yn llythrenol yn rhoi ceisiadau rhyddid gwybodaeth i fewn, cael ei wrthod, aileirio nhw, dal ati. Felly sydd yn ddoi hun yn eithriadol o problematig. Ond beth bynnag, da ni wedi symud pethau ymlaen eitha tipyn, ac yn y gyfrol, da ni'n mynd i fewn i gryn banylion ynglŷn â hyn, ond beth dwi'n gwneud heddiw ydy rhoi ffigurau newydd sbon i chi, da ni wedi diweddaru'r ffigurau. Mae'r data fyma yn mynd â ni at 2019, so da ni wedi llwyddo i gael data mwy diweddar allan ohonyn nhw, a mae gen i stwff newydd sbon am y Gymreig yn y system garchardau. Does yna neb i weld o'i blaen, felly jyst ychydig bach o ystadegau. Reit, dyma'r cyntaf. Faint y gorcyfraith sy'n yng Nghymru. Reit, os oes yna rai na chi'n griminolegwyr, fyddwch chi'n gwybod bod hwn yn gymlaeth, so da ni'n mesur to'r cyfraith. Ond mae hwn yn y llyfr os oes gen i chi ddiddordeb, ond cwbl da ni'n neud am hyn ydy trosedda fel maen nhw wedi cael ei mesur gan yr heddlu. Reit? A mae yna ffyrdd eraill yn neud hyn. Ond beth bynnag, y pwynt ydy, gwyrdd ydy Cymru bob tro, reit? Coch ydy Lloegr bob tro yn y dwi'n mynd i ddangos chi. A beth ydych chi'n ei weld yn fan hyn ydy, jyst ar y top line ydy bod yna lai o drafod. Yn gyntaf ydy bod nhw'n dilyn ei gilydd mor agos, ond bod y graddfa yng Nghymru ychydig yn is yn gyson bob blwyddyn na'r graddfa yn Lloegr. A mae hynny wedi parhau ers 2019. Right, so, oedden ni yn y gyfrol, oedden ni'n mynd at fyma, ond mae gen i'n ffigurau mwy diweddar, a mae'r un patrwm bras, mae'n mynd lawr yn ystod cyfnod Covid, ond beth bynnag, da chi'n gallu gweld patrwm, da chi'n gweld bod Lloegr yw claw Cymru. Un peth wedyn am y system gyfiawnder sy'n werth i nodi ydy beth sydd wedi digwydd i'r stad gyfreithiol, os lwydych chi, yng Nghymru yn ystod cyfnod cynni, austerity. A dyma chi jyst cymharu y llysor y goron ac yn adon yn 2010 a dyma nhw yn 2019. Right? A ydych chi'n gorfod gweld yn banol iawn, a jyst gweld o bell, ydych chi'n gweld bod hanner helaeth o Gymru bellach heb stad llysoedd hygyrch. Right? Maen nhw wedi tynnu o'r reit allan o'r cymoedd. Mae weinyddiaeth Gyfiawnder wedi chwalu y stad llysoedd yng Nghymru. Maen nhw'n dweud bod hyn ddim yn broblem gyda lladd, ond dwi'n siŵr baint maen nhw'n ddeall am ddeiriad Cymru na trafnidiaeth cyhoeddus yng Nghymru. Ond dyna ni beth sy'n mynd ymlaen o ran y stad. Noder.
gwyrdd ydy Cymru, coch ydy Lloegr. Dyma poblogaeth carchar yng Nghymru a Lloegr per 100,000 o bobl. Ac eto mae'n wahanol ffyrdd o fesur faint o bobl, lle mae bobl yn dod, ond da ni jyst wedi cyfeiriad cartre bobl sy'n mynd i'r cartre. A beth ydych chi'n ffeindio, a Lloegr a Chymru hefo'i gilydd ydy'r uchan gorllewin Ewrop. Right? Cymru a Lloegr efo'i gilydd ydy'r uchan gorllewin Ewrop. Ond wele, os da chi'n datgymalu Cymru a Lloegr, mae Cymru yn gyson uwch na Lloegr. Ac eto, oedd y ffigurau ni yn mynd, mae Rob chwarae teg iddo fo, wedi mynd yn ôl, mor bell yma'n gallu, tua 2012, dwi'n meddwl, da ni'n cychwyn yn y llyfr, neu 2011. Beth sydd wedi digwydd ers 2019, yr un patrwm yn wir, am ryw reswm, mae'r bwlch di agor chydig bach, lle bod hwnna'n ddim byd, dwi'n yn siŵr. Ond beth bynnag, mae y graddfa carcharu yn gyson uwch yng Nghymru, bod y graddfa tor cyfraith, fel ydych chi wedi gweld, yn is. Right? Da ni'n clywed lot am hiliaeth yn y system gyfiawnder. Mae yna lot o boeni wedi bod yn ddealladwy am yr ystadegau sy'n awgrymu bod y system yn Lloegr a Chymru yn ôl y ffigurau swyddogol, mae bobl ddu yn llawer iawn. Categoria o wynyddiaeth gyfiawnder ydy hein, right? So, maen nhw'n siarad am bobl asiau, du, cymysg a gwyn. Nid fy nharminoleg i ydy hwn. Mae rhai bobl ddim yn licio'r terminoleg. Dyma'i terminoleg nhw. Be da chi'n ei weld ydy, dyma'r un i gymharu du a gwyn. Right? Pobl Cymru, du a gwyn. Os ydych chi'n berson du yng Nghymru, da chi'n llawer iawn mwy tebygol yn y carchar. So dyma ni allan o bob 100,000 o bobl, mae gennych chi 2022, da ni ddim, mae'n rhaid y blwyddyn llawn blwyddyn, da ni ddim wedi llwyddo i gael ffigurau prawf 2022. Ond yn 2021, oedd 51 allan bod 100,000 o bobl ddu yn Nghymru yn carchar, fe gymaru o 4 ar 10 o bobl gwyn. A da chi'n gweld bod mwy o bobl ddu na bobl gwyn mewn rhyw ffordd dan ofalaeth y system braw. Felly mae yna, di hyn ddim yn dda, mae'n wael yng Nghymru hefyd. Rwan, mae'r ffaith bod graddfa carcharu Cymru mor uchel yn destun syndod i lawer o bobl. A falle fysach chi'n meddwl, wel, falle, herwydd bod llysoedd yng Nghymru yn fwy tebygol o ddanfon pobl i'r carchar na llysoedd yn Lloegr. A falle bod llysoedd yn Lloegr yn defnyddio mwy o fath o deddfrydau sydd ddim yn danfon pobl i'r carchardau. Ac yn wir, dwi'n rhaid y llaw i fyny. Fel rhan o un o'n ymgyrchoedd Cymdeithasuraeth, nes I gael yn anfon i'r carchar rhai blynyddoedd yn ôl, a dwi'n cofio cyrraedd carchar Abertawe, a mi oedd y fan yn dod lawr a Aberystwyth. A mi ddywedodd yr swyddog y carchar, lle da chi'n dod, Aberystwyth, ia, maen nhw'n danfon pawb i'r carchar yn Aberystwyth. So mae'r rhai yn adon efo enwa, beth bynnag. Ond, be da chi'n ei weld ydy bod yna fwy o bobl yng Nghymru yn cael deddfrydau sydd ddim yn arwain at garchar hefyd. Felly nid yn unig bod mwy o bobl y pen yng Nghymru yn y carchar nag yn Lloegr, ond mae fwy o bobl y pen yng Nghymru hefyd yn cael ei goruchwylio gan y gwasanaeth prawf mewn rhyw ffordd neu gyfyd. Felly mae'n drawiadol iawn. A dyma'r stwff newydd, sori, ni'n meddwl, os dwi'n cael sôn am hyn yn y Steddfod, lle gai sôn am hyn. Carcharorion Cymraeg I iaith. Da ni wedi bod yn trio ffeindio ers blynyddoedd beth sy'n mynd ymlaen o'r carcharorion Cymraeg I iaith. A mae bod yn anodd iawn cael data, a da ni bellach, wrth ystwytho dwi'n meddwl wedi cael data, ond mae'r data yn codi mwy o gwestiynau na mae'n ei hoteb. Felly, yn ôl y weinyddiaeth gyfiawnder, roedd ar gyfartaledd 206 o garcharorion Cymraeg I iaith yn cael ei dal mewn carchardau yn Lloegr a Cymru yn 2022. 158 ohonyn nhw mewn carchardau Cymreig. Rwan, mae hwnna yn ffigwr trawiadol o isel o ystyried be mae'r cyfrifiad yn ei ddeitha ni'n ddyn o faint o bobl sy'n siarad Cymraeg. Felly, tasach chi jyst yn cymryd y cyfrifiad a
mae'n ddarlith arall, ond mae yna le ama os ydy'r cyfrifiad yn fesur cywir o faint i siarad Cymraeg, ond nhw'n jyst gymryd i fod o, reit? A cymryd bod y cyfrifiad yn gywir, fysa chi'n disgwyl i 534 o garcharorion dros Loegr y Gymru yn y cyfnod yna. Felly mwy na dwbl bod yn medru'r Gymraeg, a 389 ohonyn nhw yn cael eu cadw yng Nghymru. Felly mae hwnna'n gwestiwn pam hynny, rwan felly fydd rhain eich licio meddwl bod Cymru Cymraeg rwysyd neu gilydd yn fwy pur, ond mae hwnna'n nonsens. A na i ddod nôl at un o'r rhesymau pam da ni'n meddwl bod hyn yn isel yn munud. Mae carcharorion Cymraeg iaith yn cael ei dal mewn argyfartaledd 31 carchar yn Lloegr, reit, yn ystod 2022, yna 31 o garchardau yn Lloegr lle yna rwy'n medru'r Gymraeg. 5 o'r carcharorion yna yn y swydd. Mewn 24 o'r carchardau yma, dim ond un o'r carcharorion yn medru siarad Cymraeg. Felly, mae'r syniad yma bod yna unrhyw wasanaeth Cymraeg o gwbl i'r carcharorion. Os da chi'n credu, a chymod, mae yna, os o'n i'n dadlau'n gry iawn, o sut da chi'n trin y bobl mae'r cymdeithas yn aml efo rheswm i fod eisiau dial arnyn nhw. Mae'r graddfa'r tosuri da chi'n trin nhw'n dweud rhywbeth pwysig am y gymdeithas da chi'n byw yno fo, yn fy marn i. Felly mae'r ffaith bod yna 24 o unigolion mewn carchardau o swydd dyrym yn y swydd. Reit? Sydd yna yn medru Gymraeg, yn cael dim gwasanaeth o gwbl yn Gymraeg, yn rhywbeth os o'n i'n awgrymu y dylwn i fod a chymsyrn yn ei ynglyn â fo. Mae'n siwr, dwi ddim yn lenor, ond fysa rhyw fath o ddrama neu rhywbeth am bod y carcharor sydd yn medru siarad Cymraeg mewn awyrgylch fel yn ddiddorol. Wel, byddwch chi'n dweud, wel, ella bod i fel yn Lloegr, ond mae'n dwi'n wahanol yn y carchardau sydd gennym ni yng Nghymru. Ac mae gennau yn fan hyn, a wrth gwrs fe agorwyd archgarchar yn Wrecsam, HMP Berwyn, maen nhw'n ialw, mwyn gwynfalchu, a mae'r stad diwydiannol Wrecsam. Yr ail garchar mwyaf gorllewin Ewrop, ydy'r bwriad, y carchar Berwyn. Ac pan werthwyd hwnna gan bobl fel David Jones, yr ysgrifennydd gwladol ar y pryd, ond dweud, mi fydd yna wasanaeth Cymraeg i'w gael i'r carcharorion y Berwyn. Achos oedd hi wastad yn cael ystyried yn broblem bod carcharorion o Gogledd Cymru yn cael ei hel i ogledd orllewin Lloegr, neu Roland Lloegr a dweud y gwir. Ac beth sy'n ei hyn, a dwi ddim yn mynd i ddarllen allan, ac dwi'n eisiau torri'r rheol Gymraeg, ond dwi wedi adael o'n Saesneg achos dwi ddim eisiau gwyngalchu beth sy'n mynd ymlaen. Dyma adroddiadau arolygiaeth carchardau ei fawr hydi o beth sy'n digwydd o ran y Gymraeg yn Berwyn. A beth da chi'n weld ydy ddim llawer. Ac yn wir, beth sy'n ddiddorol ydy bod nhw ddim yn gofyn i garcharorion gyson pa iaith yn siarad pan nhw'n cyrraedd yna. Felly, rhan o'r reswm am y tangyfri mawr o ran nifer Cymraeg yn system ydy bod nhw'n gofyn nhw. A mae yna dystiolaeth anecdotaidd bod carcharorion yn teimlo bod nhw'n mynd i gael eu bwlio os ydyn nhw yn cydnabod i fod nhw'n siarad Cymraeg. Ac ar y pwynt yna, mae Rob ar hyn o bryd yn gwneud prosiect ymchwil i fewn i brofiadau siaradwyr Cymraeg yn y carchar. Ac os gennych chi unrhyw ffordd o gynorthwyo ni yn y gwaith yna, yn gwybod am unrhyw un, so chi'n gallu cysylltu a rhoi gwybod os ni'n gwerthfawrogi hynny'n fawr iawn. Mae'r dystiolaeth hyd yma yn awgrymu bod yna broblemau cyson o ran bwlio, o ran swyddogion, yn dweud i pobl i beidio siarad Cymraeg ac ati. Felly mae yna rhywbeth diddorol yn mynd ymlaen am yna, ond o'i hanfod mae'n stwff mae'n anodd iawn i ymchwilio. So felly, os gennych chi unrhyw gysylltiad, sa chi'n rhoi gwybod i Rob neu fi na, os ni'n gwerthfawrogi yn fawr. Reit, felly, dwi wedi teilio gryn dipyn amser yn trafod y data. Jyst er mwyn i gael syniad, mae hwn yn anghyfarwydd i bobl, ac o'n isio datgelu y data ynglyn â siaradwyr Cymraeg yn wedi llwyddo i wisgo allan o'r weinyddiaeth Cyfiawnder. Yn y bon, torri stori hir yn byr, mae'r o dyrchion ddyfn, beth ydych chi'n ganfod ydy bod yna ddarlun problematig iawn. Mae yna lai o dor cyfraith yng Nghymru nag yn Lloegr ar y cyfan, ond agor
Mae yna gwestiwn pa fath o droseddau sy'n cael ei cynnal, yn cael ei gwneud yng Nghymru. Da ni'n gwybod, enghraifft, bod trais difrifol yn erbyn y person yn fwy cyffredin yng Nghymru nag yn Lloegr. Right? So mae yna lot fwy i ddadbacio yn fyna. Mae'r data ar hil yn wael iawn. Da chi'n fwy tebygol o gael eich canfod yn euog yn ymddangos o blaen llys yng Nghymru nag yn Lloegr. Right? Sy'n diddorol. Yn bendant, da chi'n mynd i gael eich canfod yn euog mewn llysoedd sy'n aml iawn yn anhygyrch. Da chi wedi gweld y map yna. Llysoedd sy'n anhygyrch. Mae gen i'n lefel syfrdanol uchel o garcharu yng Nghymru. O'n i'n dweud Lloegr a Chymru ydy'r ucha yng Ngorllewin Ewrop. Mae Gogledd Iwerddon yn hanner, jyst i gael syniad o'r lefela, mae Gogledd Iwerddon yn hanner, right? So, lefel syfrdanol uchel, ond mae Cymru yn gyson uwchben Lloegr. Lefel syfrdanol uchel o'r boblogaeth y macha y gwasanaeth prawf mewn rhyw ffordd neu gilydd. Mae'r data ynglŷn â ail-droseddu, mae'r term Cymraeg, mae'r ymadrodd Cymraeg ail-droseddu yn annigonol. Nid ail-drosedd ydi o i lawer iawn o'r bobl. Mae aml-droseddu, nid ail-droseddu sy'n mynd ymlaen. Mae'r ffigurau yna yn wael, mae'r data ynglŷn â carcharu merched yn ofnadwy. Pethau mwyaf digalon dwi roed wedi sgwennu i'r darn yn y gyfrol hon ynglŷn â carcharu merched. Mae o'n anynol, mae'n anynol. Felly, dyna'r darlun, mae'n darlun llwm iawn. Cwestiwn wedyn ydy, dyma'r data, sut mae'r gyfundrefn Gymreig yn gweithio? Sut mae'r bobl oedd i mewn gyfundrefn Gymreig yn profi y system yna? Mwyn trio ateb hynny, daru ni gynnal lot o gyfweliadau, 29 o gyfweliadau manwl hefo bobl sydd yn gweithio mewn swyddfeydd o gyfrifoldeb oedd i mewn i'r gyfundrefn yng Nghymru. Daru ni gynnal grŵp ffocws. Daru ni wneud 2 astudiaeth achos manwl iawn. Un o ymdrechion Llywodraeth Cymru i rwystro bobl sydd yn gadael y carchar i fynd i landio fyny yn cysgu'r ystryddoedd. So mae hwnna'n un astudiaeth achos. Ond mae'n astudiaeth achos arall o'r ffordd mae'r heddlu yn cael ei ariannu, sydd dwi'n derbyn ddim y cwestiwn mwyaf rhywiol yn y byd, ond mae'n ddadlennol iawn ynglŷn â sut mae'r gyfundrefn yn gweithio. A beth da ni'n ffeindio, o dechrau hefo sut mae Whitehall yn gweld Cymru, a ddim yn cyfri am lawer ydy dyfyniad gan un o'n pobl ddaru ni gyfweld. Mae'r mwyafrif llethol o'r adrannau, asiantaethau a ffyrdd Lloegr a Chymru sy'n gyfrifol am yr elfennau yna o'r gyfundrefn droseddol sydd wedi cael ei cadw nôl i'r lefel Brydeinig, i lefel Cymru a Lloegr a Chymru, wedi'w canoli yn Llundain. 38 allan o'r 48 o'r peth cyfoi pencadlys yn Llundain, ddim un yng Nghymru, right? Ac ta waith lle mae'r pencadlysoedd, sy'n air anodd i ddweud, mae canran uchel iawn o'r staff hun yn Llundain. So, mae'r system yma yn Llundain ganolog ac yn Lloegr ganolog. Mae yna rhywfaint o ddatganoli gweinyddol i Gymru, felly mae gennych chi'r gwasanaeth carchardai a phrawf, HMPPS yng Nghymru, ond pan ydych chi'n edrych ar y cyrff yna, a nid beirniadaeth o'r bobl sy'n gweithio yn y cyrff yna di dweud hyn, mae lefel, ar y cyfan, mae lefel o ran graddfeydd y staff ma'n tyddu bod reit isel, chydig iawn o arbenigedd polisi sydd yna. Hynny mewn rhan o'r gwasanaeth sifil sy'n ddrwg enwog am ei hierarchiaeth. Felly mae'r pobl hun yn Llundain. Dyna ydy'r ffordd gryno o fynegu hyn. Ac oherwydd hynny, neu rhannol oherwydd hynny, tydi Cymru ddim yn cyfri am yw lawer iawn. A be yn ddiddorol am y gwaith ymchwil oedd pan ydych chi'n cyfweld y staff yn y gyfundrefn, be ydych chi'n ffeindio, bydd gennych chi lot o staff ymroddedig dros ben, ond oherwydd i bod nhw'n ymroddedig, maen nhw hefyd yn rwystredig iawn. Os maen nhw'n treulio eich amser yn ymateb i bolisïau newydd o Lundain
sydd wedi cael ei cynllunio gan bobl heb unrhyw ddealltwriaeth o gwbl o'r cyd-destun Cymreig, sydd ddim wedi deall bod pethau'n gweithio'n wahanol yng Nghymru, ac felly mae'r bobl druan yma yn gorfod trio ymateb i hynny a trio wneud o weithio yng Nghymru. Polisia, ac yn aml iawn, ac yn y maes polisi arbennig yma, mae gennych chi lyfeiriant o hyn wir efo llafur a'r cydwadwyr, llyfeiriant o polisia yn aml iawn sydd ag elfen berfformiad ynglyn â hynny. Ymddangos fel bod chi'n swell o bref o mynd sy'n byd yma. Di hi ddim yn ffenomen newydd yn y maes yma. So da chi'n cyhoeddi rhyw raglen newydd i ddangos bod chi'n taff. Right? A da chi, ond dydy'r rhaglen yna ddim wedi cael ei cynllunio gyda unrhyw ddealltwriaeth bod o'n mynd i weithio'n wahanol yng Nghymru. Felly mae'r staff yn rwystredig iawn, maen nhw'n mateb trwy'r amser i ryw syniad neu ryw ddatganiad newydd. Ac mae'r staff yma yn eglur fod Cymru ddim yn blaenoriaeth i'r bobl sy'n rheoli'r system. O ran heriadau polisi, bod y graddfa carcharu yn brawychus o uchel o safbwynt Cymreig, mae'r niferoedd absolute, os ydych chi'n edrych hyn o Lundan, gymarol bychan. Mae Cymru'n rhan bychan o'r system. Da chi'n poeni mwy am dorcyfraith efo cyllyll yn Llundain, er enghraifft. Mae hwnna'n fwy o blaenoriaeth na deall beth sy'n mynd ymlaen yng Nghymru. Ac yn wleidyddol, does yna jyst ddim diddordeb yn efo. Wneud yn siŵr bod y Daily Mail a'r Daily Express yn hapus, yn lot pwysicach, na mynd i'r afel efo problemau fel y rhai sydd yn dod allan yn y data ni. Ac, un o'r pethau ddaru rhywun oedden ni'n cyfweld grisialu hyn yn dweud, Wales counts for very little. A doedd hynna ddim yn sylw hynna, doleddus, cyflwynir, jyst ffaith. Dydy Cymru ddim yn cyfri am lawer yn y Gyfundrefn. Reit, so dyna y darlun o ochr Llundain yn gyflym iawn. Dwi'n torri trwy lot o stwff yn gyflym iawn yn fan hyn. O safbwynt Llywodraeth Cymru, da ni wedi defnyddio ymadrodd o waith yn yr unbefan i grisialu beth da ni'n meddwl ydy'r sefyllfa yng Nghymru. Sef mae Llywodraeth Cymru hefo cyfrifoldeb heb rym. A mae yn yr unbefan yn dweud na dyma'r lle gweitha i blaid gwleidyddol blaengar bod efo cyfrifoldeb heb rym. Be da ni'n olygu o'r hynny? Wel, os da chi'n edrych ar y peth, fod heddluia bod Cyfiawnder Troseddol wedi cael ei cadw nôl yn ffurfiol gan Lywodraeth y Deyrnas Gyfunol, mae cyfrifoldebau Llywodraeth Cymru yn y meysydd yma yn eang ac yn bellgyrhaeddol. A fel dwi wedi dweud yn barod, maen nhw'n mesyn i mewn reit i ganol y sefydliadau calad felly, reit i mewn i'r heddlu. Mae canran mawr o gyllid heddluia Cymru yn uniongyrchol neu'n anuniongyrchol yn dod o'r lefel datganoledig. Mae carchardau yn dibynnu ar digweithrediad y lefel datganoledig. Un eich sylfaenol fel rhoi triniaeth iechyd ac addysg i'r bobl sydd yn y llefydd yma. Felly mae gen y lefel datganoledig gyfrifoldebau eang a pellgyrhaeddol. Ac ar y cyfan, ddim yn pob un maes, ond ar y cyfan mae Llywodraeth Cymru wedi cymryd y cyfrifoldebau yma o ddifri. A maen nhw ar y cyfan eto wedi ceisio arfer y cyfrifoldebau yma yn cynrychioli. A mae rhain wahanol iawn i'r hyn da ni wedi gweld San Steffan gan y toriaid a'r blaid lafur. Felly, mae Llywodraeth Cymru yn pwysleisio atal niwed, lleihau niwed, atal bobl yn mynd i fewn i'r system yn y lle cyntaf. Lle, fel da ni'n gwybod, y pwyslais ar y lefel Brydeinig dros y thro ydy cosbi, ymddangos y tyff, criminaleiddio cyson. Gwneud mwy o bethau yn fater y gyfraith droseddol. Felly, dyna'n fras mae Llywodraeth Cymru yn ceisio i wneud efo'r meysydd yma lle mae'n y gyfrifoldeb. Ond y sylwaith, fod bwriadau polisi Llywodraeth Cymru yn aml yn rhoi clodwyw ac yn aml iawn wedi'w seiliad dystiolaeth gadar mae beth sy'n gweithio. Mae hwn yn un o'r bethau sy'n nodweddu be mae Llywodraeth Cymru yn ei wneud. Mae nhw'n tynnu edrych ar y dystiolaeth. Ond, y gwir amdani ydy bod i ymdrechio nhw yn cael i'w rhwystro bydd polisi yn ei chyflawnder. Yr enghraifft gorau hyn
oedd ymdrech Llywodraeth. Oedd yna am ryw ddegawd o gan Cymru bolisi wahanol oedd yn dweud, os oedd unrhyw un yn gadael y carchar ac yn mynd i gael ei wneud yn ddigartre, roedden nhw'n blaenoriaeth yn bodoli Lloegr. Yr un yn Lloegr, ac bellach yna eto yng Nghymru, dio ddim yn ddigon i chi ddeud bod chi'n mynd i fod i gartre, da chi'n gorfod profi bod hynna'n mynd i wneud drwg i chi. O ddifri, mae o'n, wel, mae yna eiriau na i ddim defnyddio am maes Eisteddfod ynglyn â hynny. Ond dyna ydy'r polisi. Oedd Llywodraeth Cymru dweud, na, da chi'n gorfod profi bod yna niwed ychwanegol o fod yn ddigartre, mae hynna'n fy hun yn broblem. Felly fe gyflwynwyd polisi blaengar, fe gafodd y polisi yma i'w nodi fel esiampl. Right? Yn y pen draw, ni oedd y rhaid i Llywodraeth Cymru ddibynnu'r polisi a mynd, a da ni rwan efo'r un polisi a Lloegr i fod bwrpas. Mae yna chydig bach o lipstick ar y polisi, ond yn y bon yn un polisi a Lloegr ydi o. A hynny oherwydd, oedden nhw'n methu rheoli, lle mae'r carcharorion mae'n cael ei ryddhau ar draws Lloegr, maen nhw bod i cael ei ryddhau ambell i garchar penodol, dyn nhw'n mynd i digwydd, ac oedden nhw'n cael ei ryddhau ar Dydd Gwener. Felly oedd Llywodraeth leol yng Nghymru yn cael y profiad yma o bobl yn troi fyny ar Dydd Gwener yn dweud, da chi'n gorfod ffeindio tŷ fi, neu ffeindio'r rhywle i fyw. Ac oedd hyn yn ffasiwn straen dar yn ddibynnu'r polisi. Felly, bysa chi'n gwneud siŵr bod chi'n gwybod pryd mae pobl yn cael ei gadael allan, da chi'n mynd gadael nhw allan ar Dydd Gwener, ac ati. Felly, bwriadau da, syniadau da yn cael ei llesteirio oherwydd bod polisi y maes yma i raddau helaeth. Hyd yn oed, pan mae gan y Llywodraeth gyfrifoldebau a grymoedd amlwg fel y maes taith. Right? Oherwydd bod nhw ddim yn rheoli y llif drawd yn methu delio, a oedd y polisi'n troi allan i fod yn ymarferol. A bod ni'n ôl reit ar y diwedd i pam bod hyn yn berthnasol pan ni'n dod at syniadau iawn y sefyllfa ar y lefel Gymreig, da ni'n dweud cyfrifoldeb heb rym. Reit, pwy sy'n dal hyn i gyd yn atebol? Nes i ddweud bod yna broblem mewn egwyddor pan mae gennych chi ddwy haen lywodraethol yn gyfrifol am wahanol elfennau o'r un byd polisi. Sut mae hyn yn gweithio? Pwy sy'n dal hyn yn atebol, a'r peryg amlwg ydy bod chi'n syrthio rhwng dwy stôl. Felly byddwn ni'n neud yn y gyfrol, byddwn ni'n edrych ar y cyrff yna sydd i fod i ddal y cyrff Lloegr a Cymru'n atebol, ac yn fras iawn mae gennych chi'r arolygaetha, a mae gennych chi pwyllgorau dethol yn Nhŷ'r Cyffredin, pwyllgor Cyfiawnder a'r pwyllgor materion cartref. A beth ydych chi'n ffeindio ydy bod nhw'n seddu i beidio pwyllgor o'r tŷ cyffredin enghraifft Feirniadur Llywodraeth Cymru, neu arolygiaeth syddol. Felly maen nhw'n seddu i gadw'n glir o faterion Cymreig. Ar y llaw arall, mae'r Senedd yng Nghaerdydd hefyd yn seddu. Maen nhw'n gwneud ambell i beth. Dwi'n cyffredinoli yn fan hyn, ond ar y cyfan, dyn nhw ddim yn mynd ar ôl y materion hyn, achos mae gen nhw gymaint o beth. Mae o'n fwy dadleuol. Felly maen nhw'n seddu adael o hefyd. Felly, oherwydd cymlethdod y system, gan gyrff ar naill ochr o'r holl i groesi i'r ochr arall, does am neb wir mynd i'r afel ar hyn. Hefyd, does gen ni ddim yr sefydliadau edrych Cymreig o'r Howard League sydd yn edrych ar beth sy'n digwydd. Mi oedd BBC yng Nghymru hefo gohebydd materion cartref. Mae'r gohebydd materion ar y swydd yna wedi cael ei gori bellach oherwydd toriadau yn y BBC. Felly, dydy'r math o... Felly, be da ni'n weld, be da ni'n gasglu, ydy bod y problemau mewn egwyddor da ni'n adnabod o anwybyddu egwyddorion mwy sylfaenol, model San Steffan o democratiaeth seneddol, a'r problemau mewn egwyddor yna i'w gweld yn reality dyddiol gweithrediad y system yng Nghymru. Mae'r cymlethdod ychwanegol sy'n deillio o'r holl faneddog yn golygu bod llunio polisiau effeithiol yn anodd os nad yn amhosibl. Right? A hynny mewn maes polisi, lle mae llunio polisi'n anodd beth bynnag. Dyma y maes polisi ar un ystyr mwyaf anodd ym mhob gwlad, right? Ond yng Nghymru, da ni'n gwneud o'n fwy anodd oherwydd y holl yma. Mae diffyg atebolrwydd y Gyfundrefn yn uchel iawn yma nes i gyfeirio ato. Felly, strwythur, achos oes angen llyfr gwahanol i gallu profi hynny, a falle bod y data sydd gen i yng Nghymru yn y maes yma
bydd yn amhosibl i wneud wedi bod yn lafur cariad gan Rob Jones. Be i wneud? Be ydy'r ateb? Drodd yn 2019 oedd datganolwch. Nad yw'r system bresennol yn diwallu anghenion pobl Cymru, mae rhaid i chi datganoli o, mae hynny'n caniatáu cydlynu polisi cyfiawnder efo polisiau cymdeithasol eraill a gwariant, a mae'n galluogi chi i ddal y Gyfundrefn. Ond, a dyma ddod â fi at y sleid ola, fod y dystiolaeth dwi'n meddwl yn amlwg iawn, fod adroddiad Comisiwn Cymru ers... Dwi'n meddwl bod nhw'n honni 200 mlynedd ar y gychwyn o'r adroddiad yna. Am spel, yn ei dweud spel, reit? Fod y dystiolaeth yr hyn ydi o, mae Llywodraeth y Deyrnas Gyfunol a hyd y gwelai mwyafrif aelodau seneddol llafur o Gymru yn San Steffan yn gwrthod Cymru dadleuon Thomas a'r dystiolaeth o ddifrif. Be maen nhw'n gwneud ydy bychanu'r dystiolaeth, codi bwganod neu dargyfeirio sylw i beth eraill. Yr enghraifft sydd yn gwneud i fi fynd yn wallgo ynglŷn â hyn ydy ymateb y boi ac ymlaen i fod yn bennaeth yr HMPPS, y gwasanaeth carchardai a prawf, pan bwyd allan bod Cymru fel petai ar lefel carcharu uchan gorllewin Ewrop, i ymateb oedd na mae'n uwch yn Guernsey. Mae gan Guernsey lai o boblogaeth na Siobon, llai o boblogaeth na Wrecsam, lle mae Llywodraeth Brydain yn i'w doethineb wedi penderfynu agor ail garchar mwyaf gorllewin Ewrop. Te 100 o bobl sydd yn y carchar yn Guernsey. Oedd o jyst yn... Eto, does gen i'n geiriau sy'n briodol i faes o Steddfod i ddisgrifio hynny. Neu codi bwganod, dweud bod yma'n amhosibl i Gymru allu delio hefo datganoli cyfiawnder fod na lawer iawn o llefydd, lot llai na Cymru yn gallu gwneud hyn yn iawn. Ac ati, maen nhw jyst yn, mae wedi bod yn druenus o dweud y gwir. A mae'r ymateb, mae safon deallusol yr ymateb wedi bod yn druenus. O ran y blaid lafur, a dwi wedi cyfeirio eto eisoes at agweddau aelodau seneddol llafur, mae'r blaid lafur fel petai mewn proses o lastwreiddio i'w hymrwymiad i ddatganoli cyfiawnder yn Senedd Cymru wedi pleidleisio o blaid datganoli cyfiawnder. Yn manifesto 2017 o blaid lafur, mi oedd yna ymrwymiad clir i ddatganoli'r holl system. Oedd o'n ddiamwys datganolog yr holl beth. 2019, yr ymrwymiad oedd i ystyried ddwys datganoli'r holl beth. Erbyn y flwyddyn nesaf, mae'n ymddangos yn debygol iawn, mae'r hyn y fydd yn cael ei gynnig fydd datganoli gwasanaeth prawf a datganoli cyfiawnder i'r ifanc yn unig. Dyna sydd yn debyg o fod yn y manifesto. Dyna sydd yn y fersiwn o'r manifesto sydd gallwch chi weld ar hyn o bryd. Dyna sydd yn yr adroddiad ddaru Comisiwn Gordon Brown i lunio ar y dyfodol cyfansoddiadol Brydain. Rwan, dydy llafur ddim wedi egluro pam rhain, pam prawf a pam cyfiawnder yr ifanc. Dyn nhw ddim wedi egluro o gwbl sut maen nhw'n mynd i delio efo problemau ymarferol hynny. Felly, mae'r gwasanaeth prawf, os ydych chi wedi bod yn gwrando'n ofalus iawn, mae gennych chi HMPPS, mae gennych chi gwasanaeth carchardai a prawf yn un. Ydy llafur yn dweud yng Nghymru ac yng Nghymru yn unig, da ni'n mynd i dynnu prawf allan o HMPPS a'i datganoli o. Sut yn y byd mae hynny yn mynd i weithio? Beth ydy goblygiadau ymarferol hynny? Da ni ddim yn gwybod. Ac y gwir amdani ydy dwi'n meddwl bod y problemau da ni wedi adnabod o ran yr holl faneddog a cyfrifoldeb heb rym yn mynd i fod yn fwy amlwg byth mewn system o'r fath. Cymerwch enghraifft y gwasanaeth prawf. Gewch chi fentro, gwasanaeth sydd wedi cael ei gam-drin yn ofnadwy gan y Llywodraeth Brydain. O preifateiddio y gwasanaeth prawf yn drychineb. Oedd y mor drychinebus, bod wedi gorfod dod yn ôl i fewn. Di'r Llywodraeth Digwadol ddim yn gwneud hyn yn aml, okay? Wedi gorfod cydnabod methiant preifateiddio. Bydd
Gawch chi fentro, bydd Llywodraeth Cymru o gael gwasanaeth prawf, dweud rhaid, da ni'n gwneud pethau da yna. Da ni'n mynd i drio cael polisia sydd wedi sefnio i ddod o... Wel, lot o bethau da. Ond, bwriad Llywodraeth Prydain ydy cynhyrchu'r nifer o garcharorion yn Lloegr a Chymru i 100,000. So mae'r nifer y carchar, maen nhw'n bwriadu codi'r nifer yn y carchardai yn uwch 5. So mae'r syniad bod Llywodraeth Cymru yn gallu gwneud pan neis yn y gwasanaeth prawf, bod ni'n gallu fwy a fwy o bobl yn mynd i fewn y system. Wel, da chi'n gweld, mae gennau bont i werthu chi yn rhywle, os da chi'n meddwl bod hwnna yn gredadwy. So da chi, dwi'n meddwl, mae'n debygol iawn bod y diwygiad yma, a chymod, da ni'n gwybod mae datganoli yng Nghymru yn gweithio drwy gyfaddawd mewnol yn y blaid lafur yn arwain at ryw fath o symud ymlaen, sydd ddim yn gwneud lot o sens, ond nawn ni, dyna'r model. Ond yn y byd yma, mae'r stadegau moel yma dwi wedi dangos chi, da chi'n siarad am ddiodefaint, da chi'n siarad am wastraff cymdeithasol diawledig. Mae'r ffigurau moel yma, y ffigwr carcharu yma, mae'n mynd yn ôl at hwn i orffen. Mae hwnna yn dynodi gwastraff ofnadwy. Tysyn ni just yn gallu gwneud be mae Gogledd Iwerddon yn gwneud. Sa'n hanner hyn. Felly, mae'n ddiddorol i bobl fel fi sydd yn efrydwyr polisi datganoli a gweld be mae llafur yn cael y dacl fewnol yma, maen nhw'n cael y gyfaddau mewnol, maen nhw'n symud ymlaen. Ond yn y cyfamser, dyma sy'n mynd ymlaen. Felly, mae rhaid ni fod yn ymwybodol bod y methiant ni i fynd i'r afal efo seiliau cyfansoddiadol y Gyfundrefn Cyfiawnder yng Nghymru yn golygu bod ni'n methu mynd i'r afal a'r materion dwys a difrifol iawn. Diolch yn fawr iawn.